paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Kagawad Kuanang, dumawatak man iti kamatis ken sitawmo ta imbag la a sidaek ita nga aldaw. Aya? Ay, awan ngamin ni Banang. Rimmuar. Sa ket awan mailuto a sidaen idiay balay. Ala a. Inta mangpuros, Kapitan. Ay sus, agyamanak, kagawad. Ala, umaykan. Ta inta mangpuros, ta uray siak, agsidaak met iti nateng ita nga aldaw. Ay, mayat a. Ta padawatannak. Kasta a ti kagawad, saan a naimaw. Enteng, apay no aggaikka met iti aglawlaw ti balay? Agkaruotanen, ken agmulaka iti natnateng a kas ken ni Kuarog. Imbag la a mailako a maigatang iti karne, ta dayta met ti kayatmo a sidaen. Ay, nagadu ti imbagamon. Naa, agdaluska dita likudan ti balay, ta gardinem. Agkaruotanen. Apay a siak ngay? Awan met ar-aramidem di sikan. Ket sika, ania koma ti ar-aramidem? Ay, agdutiak idiay barangay hall. Oh. Saan met nga inaldaw nga addaka idiay barangay hall. Mabalin met iti Domingo no talaga a kayatmo. Ay, masadutak. Sikan no kayatmo. Ay, masadutak ngarud. Ay, unaykan, Enteng. Ay, sadutka a talaga. Naa. Isu nga agingga ita, saanta nga umasenso, ta sadutka. Mangnamnamaka lattan dita honorariummo. At least, adda. Ay, mano met la ti pakaanayanna ngay? Pagbayad iti kuryente, ken dadduma pay. Ay, makaumaka. Saoka a sao. Na, ay, inton kuan, pinanawankan ta agkaniakaniatan. Dinak kabaelan a panawan, ta ay-ayatennak. Awan serbi ti panagayat no sadut met ti asawa. Isu a no dika aggaget, talaga nga agkaniakaniatan. Nay, ay, nagpipintasen dagiti mulam a nateng, Mari Kuanang? Wen, Mare. Mulak dayta dita likudan ti balayko. Okra, tarong, agraman paria. Wen ngarud. Ay, ala man ngarud, Mare. Gumatangak man. Ikumpletomo. Okra, bungat paria, ken tarong. Wen a, Mare. Imbagka man, ta makamulaka, Mare. Masapaak nga agriing iti agsapa a, ket agmulaak pay sakbay a manglukatak ditoy tersinak. Ay, nagagetka a talaga. A kasla adda pamiliam nga isaksakadmo. Wen, Mare. Maymayaten daytay aggagettayo, ngem ti agtugtugawtayo lattan. Correct, Mare. Ken maysa, amin a kabarangayantayo ket agmulmulada iti nateng. Isu nga uray siak ket naawisak nga agmula. Ay, ni Enteng laeng ti awan mulana. Ay, diak met makamula. Ta kanayonak met a rummuar a mapan aglako iti beauty products a lako. Ket ania ngarud ngay? Gumatangka lattan iti nateng a, ta awan met ngarud mulam. Ay, nagbanglon dayta sidaen, Banang. Ay, wen, dinengdeng. Lako ni Mari Kuanang, mulana. Apay ngay a ginatangmo? Dimo pay la dinawat. Ania? Lakona ngarud, dawatem. Siakto pay ket dina met pabayadan ti dawatek a natengna. Duakami pay a nagpuros, a? Ania? Ay, dayta la agdawdawat ti ammom. A dika ket agmula a kas ken ni Mari Kuanang. Bilibak ken ni Kagawad Kuanang. Ammona ti agmula. Ay na, Enteng, sika laeng ti dina ammo ti agmula. Saan a bale ta adda met madawat a nateng. Dumawatak laengen, a. Dika agbain a mapan agdawdawat lattan. Kuarog, nagadu metten dagiti mulam a nateng. Nagpipintasda pay. Ay, wen a, Tata Badong. Naglawa daytoy ginardinmo ditoy likudan ti balaymo. Ket wen a, sayang met no saan a mamulaan. Ay, uray siak, Kuarog. Adu met ti mulak idiay likudan ti balaymi. Pasig a nateng ti naimula iti aglawlaw ti balaymi ken ni Tuyang. Kasta ti mayat, Tata. Agmulatayo tapno adda apitentayo. Ngem ni Pare Enteng, awan a pulos mulana. Agkaruotan payen ti aglawlaw ti balayda, ngem dina pay dalusan. Awanen ti bibiangta dita, Tata. Ti napateg, agmulata tapno addanto apitenta. Ay, sabagay, a. Okay, apay nga immayka? Adda kadi importante nga ibagam? Awan, nalagipko laeng ti simmarungkar kenka, a. Kumustaek laeng dagiti mulam. Kas makitam met, mayat dagiti mulak. Ay, agpadata, Kuarog. Nagagetak ita nga agmula. Dayta ti maiparbeng, Tata Badong. Aggagettayo tapno ditayto agbising. Adtoyen ti bayad ti inorderko a lotion ken whitening soap, Mare. Ay na, agyamanak, Mare. Ala, innak ngaruden, a, ta ipanko met ti order ni Mare Sioneng. Ay, ket agmeriendata pay, a. Adda prito a kamote a linutok, Mare. Parisanta iti kape. Aya, ne, kasla kayatko nga agpayso ti prito a kamote, a. Wen, Mare, agmeriendata pay, sakbay nga agpatuloyka. Nangalaam ngay iti kamote? Mula ni Badongko, Mare. Ay, imbag pay ni Badongmo ta nagaget. Ngem ni Enteng, sadut nga agmula. Ay na. Magustuak toy kapeyo, a, Mare. Nagbanglo. Ay, wen, Mare, uray siak. Magustuak la unay. Imbagka pay ta adda latta ilutom a meriendaem, Mare. Nagaget ngamin ni Badongko, Mare. Nagadu ti mulana. Dimo kadi nadlaw itay dita ruar? Kamote, saba, ken dadduma pay. Nakitak ngarud a nagadu pay ti mulayo a nateng. Wen, Mare, nagduduma. Imbag man. Ngem ni Enteng, ay, pulos a dina kayat ti agmula. Isu nga uray nateng, gatangenmi, ta awan met mulami. Saan a bale, a, ta makaanay met kadakayo ti honorariumna. Ay na, imbag la a pagbayad iti utang idiay tersena ni Mari Kuanang. Ta no awan bagasmi ken sidaenmi, mapanak umutang idiay. Pagsayaatanna ta adda honorarium ni Kapitan. Adda latta kuartayo. Ngem ay, kurang latta. Nangruna pay ngarud ket pasig met a naiimas ti kayat ni Enteng a sidaen. Ngem siak, Mare, saanakon nga umut-utang, ta adu met latta ti makan ditoy balay. Nagaget ngaminen ni Badongko a mangged. Malaksid a mapan makitegged, adu pay ti mulana a nateng. Mari Kuanang, umayko man pailako kenka dagitoy petsayko. Naggapuanna ngay? Mula ni Badongko idiay sikigan ti balaymi. Ay, mabiit laeng ta idisok, a. Nay, na, nagpipintasen nga agpayso, Mare. Sige, ibatimon ditoy tersenak. Mano a reppet amin dayta? 35 a reppet amin dagita, Mare. Ilakom iti medio nababa a presio tapno adda met ganansiam. Masadutak a mangipan idiay ili, ta isu met laeng ti pletek a mapan idiay. Ala, pagsaritaanta ngarud no mano ti panangilakok dita petsaymo, ken no mano ti ganansiak iti maysa a reppet. Saan a mabalin nga utangen dagita petsay, Kapitan. Lako ni Mari Tuyang dayta. Cash laeng. Awan pay met kuartak. Sa pay makasidsidaak iti petsay. Sa pay naglalangto a petsay. Sa pay awan sidak idiay balay ta naibus ti karne idiay ref. I-cash-mo a, Kapitan. Ay, ikkannak ketdin iti tallo a reppet ta bayadanto ni Banang. Ay, ala man laengen, kaasika met nga awan sidaem. Ania? Siak ti mangbayad iti inutangmo a petsay, Enteng? Ay, naglalaingamon ngay. Adda aya impadulinmo kaniak a kuartam a pagbayadko? Inka ket bayadanen ta linutokon. Inteddaanka iti sidam. Ay, nanganakon, isu a sika ti mangbayad iti inutangmo, gapu ta sika ti nangsida. Awan kuartak. O, makitam dayta. Ultimo nateng ket utangemon. Ta no nagmulaka koma a kas kada Badong ken Kuarog, di adda latta koma sidaem. Dayta manen ti ibagam. Makauma! Di pay la sika ti mangaramid. Kabaelam met ti aggarden no kayatmo. Ay, makumikomak nga aglaklako iti beauty products. Awan panawenko. Ay, sika koma, a. Apay ngay idi ket agmulmulaka met? Ay, masadutak ngarud itan. Ala, inka bayadan diay inutangko a petsay, ta awan kuartak. Apay, Angkel, ania ti ibagam ta immayka? Mapanak koma nagsibug iti natengko dita likudan ti balayko. Ay, agdawatak iti natengmo. Adda ngamin nakitak a mulam a pallang. Ania? Agdawat? Awan pay ti mabalin a madawat, Angkel. Ta saan pay a mabalin nga apiten. Bassit laeng. Saan pay ngarud a mabalin. Apay, imutannak ket angkelnak. Nagmulaka ngamin a. Na. Naglawa ti mabalinmo a mulaan idiay likudan ti balayyo. Ay, masadutak. Ken lakayakon. Diak kabaelanen ti agmula. Kabaelanto pay ni Tata Badong. Nagadu ti mulana. Ay, padawatannak ketdin iti natengmo. Umaykayonto ikkan inton agapitak, Angkel. Ngem no ita, awan pay ti maipadawatko. Ay, nagadu gayam nga agpayso ti mulam a nateng, a pare. Ay, wen a pare. Nagadu. Nateng amin ti naimula iti aglawlawmi, pare. Ay, paramanannak man. Agmulaka met, a. Na. No kayatmo ti agsida iti nateng, agmulaka, pare. Na. Siak, kanayonak a mabambannog nga agmula. Ita, dawatem laeng. Na. Awan maipadawatko kenka, pare. Isu nga agmulaka met no kayatmo. Apay, imutannak a kumparem? Ay, wen a, pare. Na. Uray kumpareka, imutanka. Na. No kayatmo ti nateng, ay ket gumatangka. Na. Ngamin, saanka a padawatan. Na. Nagimutka, a. Diak kayat nga ipadawat ti nagbanbannogak. Bayadam no kayatmo. Saan a mabalin ti aramid ni Enteng Batingting, Tuyang. Saan a gapu ta kapitan ket mabalinna lattan ti agdawat iti mulatayo. Ket espesyal ngarud a tao ditoy barangaytayo, ta isu ti kapitan. Ay, uray pay kapitan. Agmula met, a. Ania ti kayatna? Pagnam-ayanna ti pagbanbannogan ti kabarangayanna. Sabagay, a. Isu a no umay dumawat iti nateng, saanmo nga ikkan? Ala, wenen, Badong. Ngem kasano no ni Mari Banang ti umay dumawat? Ikkak kadi? Saan nga agdadawat ni Mari Banang, ta adda bainna. Sabagay, a. Wen nga agpayso. Madi met ti aramid ni Kapitan. Gapu ta kapitan, maited amin a dawatenna. Ay, saan a mabalin. An-anuem dagita tools a panggarden, Enteng? Agdalusak iti aglawlaw ti balay ta agmulaak met iti nateng. Salbag dagidiay a Kuarog ken Badong ita, pinabainandak. Pinabainandaka? Dumawatak la bassit iti natengda, didak ikkan. Agmulaak kano no kayatko ti agsida iti nateng. Wenno saan, bayadak kano ti natengda, ta saan a libre ti bannogda. Ay, pudno met ti kunada. Isu nga agmulaak man. Nasayaat la unay, Enteng. Ala, inka ngarud agdalus iti aglawlaw, ta aglutoak iti merienda. Ay, nabannogak, a. Adun ti naimulak a nateng. Ay, agtugawak man a kastoy. Enteng, adtoyen ti meriendam. Ay. Aw, uminumka ditoy nalamiis a tubbog ti niyog. Ginatangko dita kaarruba. Adtoy, uminumka. Inumek a kastoy. Na, ay, nasam-it, Enteng. Saan a kas kadagiti dadduma a buko a magatgatangko a medio umalsem ti tubbogna. Ay, wen ngarud. Ay, ikkannak man dita hot cake mo. Oo. Adtoy. Manganak a kastoy. Naa, mabalin kadi a manganka lattan? Ha? A saan a nasken a baliksem pay laeng ti Manganak a kastoy. Kinayat puon sagat, a. Na. Apay, dakes. Ala, ituloymo ngarud ti agmerienda, ta innak agluto. Ay, sige. Ay, ginanaak pay, a. Ta agmeriendaak pay. Na, nagadu gayamen ti mulam, Angkel. Wow na wow. Wen, a. Apay, dakayo laeng ken ni Badong iti ammona ti agmula. Imbag man ta nakalagipka nga agmula, may. Wen, a. Ta naglaingkayo met a mangpabain. Didak la ngaruden ikkan iti natengyo, pabainandak pay. Duakayo ken ni Pare Badong. Ay, saan, Angkel. Kayatmi laeng nga makaamiriska. Ket nasayaat, may, ta pudno a nakaamiriska. Wen, a. Kas makitam, may. Adu ti mulak. Kablawanka, Angkel. Ayos! Enteng! Ayanmon! Umaykan agmerienda. Ha? Na, ania't ar-aramiden ni Enteng? Na, ay, asitgak man. Na, ania ti katkatawaam ditoy ayan dagiti mulam, Enteng, a? Dagiti mulak, kitam a, ang gaganda nila. Kasla balasang a napintas. Na. Mararagsakanako a kastoy. Na. Ay, Kagawad Kuanang, umayka man padawatan iti nateng a mulak. Ha? Aya, ay, mayat man. Pitsay daytoy, a. Naganus pay laeng ngem nagdadakkeldan. Ay, paboritok dayta, Kapitan. Nay, imbag man ta ikkannak iti libre. Wen a ta nasayaatka idi kaniak. Pinadawatannak iti natengmo. Ngem ita, ta adu met ti natengkon. Ay, manipud ita, ituloyko ti agmula iti nateng ta agipadawatak. Iti kasta, saanak nga agdadawat, ta kababain nga agpayso. Ay, Kapitan. Ket sika ti padawatak, ta dinak pinabainan idi. No adda man nangpabain kenka idi, Kapitan, dayta ket adal para kenka. Anasken nga agbannogka nga agtrabaho tapno adda kanem. Ay, wen, Kagawad. Isu nga ita, ay, aggagetak man nga agmula. Ay, Kapitan! Saan a gapu ta kapitanka, ket dayta lattan agdawdawat ti ammom. Agmulaka met tapno adda apitem. Ala, sige! Ditan ti nagibusan ti sabali pay a parang. Ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.